Kwa masyĩtwa nĩtawa Frank Kilonzo, na nĩ chairman wa National Youth Council, Kitui Central Sub-County. Nenda kwasya ũmũnthĩ nĩtwakũsĩa maandamano ala metĩtwe nũmwe kwa ĩsyĩtwa Moses Munyalo. Na ithyĩ twenda kwasya ũno, katika kaunti ĩno ya Kitui, twĩkũlya oyu na ndyĩsĩ nĩkĩ Moses Munyalo wekĩwa nzĩnĩ nĩ OCPD wa Kitui. Nĩkĩ? Nĩtũkwenda Moses aumaalũkye oyu, tũmũkũlye, nũndũ nĩtũmanyĩte kana nĩwĩthĩte akĩnengwa tenders katika county government of Kitui, ĩla nĩ ng'ũthi more than 75 million, na nĩtwĩsĩ nesa kana Moses ethĩte tenda ĩno akĩthoosya, na athoosya mbesa ino tũkyona akĩthi mbaa kũnyw'a na aka, akĩthi mbaa kwĩkala na aka mamũkakĩte. Na ino nĩ mbesa sitũ, nĩ tenda ila ũnengawe anenge mayuthi mathũkũme, na we ethi ũthoosya tenda isu. Nĩngũkũlya ngavana witũ ũla tũmwendete mũno, Charity Kaluki wa Ngilu, mũthenya ũla ũngĩ ũkũtata kũnenge gavana, ũkũtata kũnenge Moses Munyalo tenders kwa ĩsyĩtwa ya mayuthi ma Kitui, gavana, ithyĩ tũkũka ovisinĩ kwaku tũ demand tenda isu. Nĩkĩ? Moses Munyalo vai vandũ twamũsakũa. Mose tumemkataa. Moses Munyalo nĩwe wĩtaa chairman wa Kitui County Youth Movement. Vate mũndũ wamũsakũa. Na gavana, twĩthukĩĩsye nesa ũmũnthĩ twĩ vano. Ithyĩ ta mayuthi ma kaunti ĩno ya Kitui nĩtwaleana na ũtongoi wa Moses Munyalo. Mose must go. Kĩla kĩngĩ tũkũlya, na nyie ta chairman wa mũika, nĩmũsaanĩsye mũno nĩ andũ ta Kaki. Nĩtwĩsĩ nũtũmĩe Moses 50,000. Mũndũ ta Nimrod nũtũmĩe Moses 50,000. Mũliungi nũtũmĩe Moses 50,000. Mũtukaa nũtũmĩe 10,000. Na Kyalo wa Kafoka nĩwĩthĩte e sponsor Mose mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Katika mbesa ino sikwona itũmĩkĩte, Mose ũsu etĩte maandamano ano, nĩ mbesa ila sya mayuthi maĩlĩte kwĩthĩa makĩtethya namo. Kweli. Nĩtũkũlya oyu tũngamĩte vano kauntinĩ ĩno yitũ ya Kitui, asikalĩ ala mekĩa Mose mamumaalũkye, nũndũ ethĩte eng'ea mbesa syaũ? Ethĩte eng'ea mbesa sya mayuthi. Tunamtaka, tunamhitaji, tutamuua. Mara hiyo hiyo. Nĩtwĩsĩ nesa kana manifesto sya gavana witũ nĩ itano, na syo itano ĩmwe nĩ kwempa mayuthi. Kwani Mose konewa yuthi? Kaunti ya Kitui ĩna mayuthi maingĩ. Kuma Mũkwanima kwĩ mayuthi, Mwingi kwĩ mayuthi, Kitui East kwĩ mayuthi, Kitui Central kwĩ mayuthi, Kitui Rural ve mayuthi. Mayuthi asu makwenda ũtetheka, ti Moses wa Munyalo e weka. Exactly. Nũndũ oyu nĩtwĩsĩ kana waivaa Syongela ve na kambani ĩtwa Kikotech. Kambani ĩsu ĩtethetye mayuthi maingĩ. Nĩtũnoonie mama gavana witũ osaa mũika, meimavundĩsya kũtuma ngũa, meimavundĩsya kũtuma ma uniform. No yu mayuthi asu maendee na ũtetheka vu. Nĩmatethekete kana metethekete? Nĩmatethekete vyũ. No mwaka ũmwe kuma twasakũa gavana witũ, nĩtwonete malelũ mesovw'a, nĩtwonete masivitalĩ makĩka nesa ta cardiac clinic. Mama ndatũthũkũmĩte ĩ? Kwoou syĩndũ ino Moses wa Munyalo ũkwĩka nĩ self-centered syake na interest syake na andũ ala movwa gavana witũ Charity Kaluki. Nĩtwĩsĩ ve macontractor makwenda kũdemand manengwe wĩa kya lasima vaa kauntinĩ ya Kitui, na mavatwa nĩmo makwĩsĩla vala ve Moses wa Munyalo kenda manengwe wĩa, na amwe na asu namasoma vano. Twenda ũmatavya no mbika the law it takes its course, kana kĩla mũndũ no mbika athũkũme, na andũ mose nĩ ma kaunti ya kyaũ? Ya Kitui. Nĩtũeleanwa? Kĩminũkĩlĩlya nenda kwasyo, gavana witũ, twenda anengwe mwanya athũkũme andũ ma Kitui. Nĩtwĩsĩ nĩ mama wa wĩa. Nĩtwĩsĩ mama wendete ũthũkũma andũ make. Kuma ĩla mama wanzie siasa, vonthe vala wathi, mama nĩtwĩw'ĩte atethetye andũ. Mama athũkũma. Na ithyĩ twasya, twenda mama atũthũkũme ta andũ ma Kitui. Twenda mama athũkũme amũika ma Kitui. Mama athũkũme iveti sya Kitui. Mama athũkũme atumĩa ma Kitui. Na mama nanengwe mwanya athũkũme andũ me vai? Ma Kitui. Biblia yasya, mũthenya ũla Osea weekie ata? Wakwie. Nĩw'o Esekieli wonie ũũ. Na Ngai, nĩtũkũeleanwa. Na ũmũnthĩ nĩtwamanya kana Osea witũ nũũ ĩ? Na nĩtũkwona Ngai. Nũndũ nĩtwamanya kana ethĩte etũmĩka ang'ee amũika ma kyaũ? Ũmũnthĩ 75 million isu keka syendie mokonĩ ma mayuthi ano, itha tũtethekete kana twĩtha tũtethekete? Gavana, Atũnge mbesa. Wasya witũ nĩ atĩĩ, kuma ndatĩkanĩ ĩno, twona Moses wa Mũnyalo anengetwe tenders. Nũndũ syĩvikĩaa mũika endaa kũta, ithyĩ nĩtũkũka kũla wĩ gavana, na tũithi what is ours. Nĩ mũvea.